amis des ondes sur YouTube et Facebook, nous sommes branchés avec nous. Nous dans la cour Orlando, Florida. Orlando, Florida. C'est Sherine qui est micro là. Rose Germaine Igual Antèman Sherine. Georges was born 40 years ago on an island of Haiti on September the 22nd, 1979 in Deluge, Oka. During her early years while growing up in Haiti, Rose, as she was affectionately called by her family and friends, developed a talent for singing. It is no wonder that Rose grew up to become a gospel singer after migrating to the United States in '99. Rose resided in Fort Lauderdale, Florida, where she met and fell in love with her husband of 17 years. In 2002, the couple decided to get married, and by December 2003, Rose and her family moved to Orlando, Florida, where Rose and her husband started the ministry of singing. The first album, which was called Escandala, was produced the following year. Even though Rose loved to sing, she took greater pride in being a mother to her four children, Sharon, Trevor, Tracy, and Rosalie. Rose loved her children very much, and she enjoyed preparing various Haitian dishes for her children as they gathered around the table, especially their favorite, sirik ak bef, avec kalalou, and puis tigre collé. It was a well-known fact amongst Rose's family members and friends that her home was truly her castle. Everyone was welcome. Friends and family were one and the same to Rose, as she had a special way of making family feel like company and making company feel like family. Rose was also a woman of great faith who always worked hard to serve the Lord. Anyone who approached her was blessed. Rose was a very active servant of God who was always willing to help anyone, anywhere, in any way she could. Everyone who knew her loved her beautiful voice and the powerful messages she preached throughout her songs. The songs she wrote gave people life and touched the souls of many people so deeply that it caused some to come to the Lord and repent. In 2013, Rose suffered a stroke which paralyzed her left side, yet she managed to remain unstoppable with the help of the Lord, as she still made sure she provided for her family regardless of the condition she was in. However, sadly, on Friday, August the 7th, 2020, Rose Etienne Georges, an extraordinary mother, a phenomenal friend, and most important, a woman of great faith, said goodbye to her loved ones. Living a life of 40 years was a blessing to her family. Thanks be to the Lord for her life. To all members of her family, descendants, relatives, friends, and associates, let us honor the Lord for the life of Miss Rose Etienne Georges. Let us serve Him so we can all rejoice, as it is God's promise to us that we will see her again. Let all of us rest under the protection of the Lord. Amen. Ça, c'est petit garçon qui va le parler. Pas oublier nous sur Radio Lumière Internationale, notre PDG Radio. Okay, first and foremost, I want to say rest in peace to our mother, Rose Georges. Yes, I just want to say that I love you, Mommy. You will always be missed forever. Spending the last moments with her, I'm blessed, and she will forever be missed. She is loved. And I want to thank all you guys for coming out and showing us your love and affection. Thank you so much. Now, on a serious note, I'm actually very disappointed in the Haitian Christian community. On August 7th, my mother passed away. On August 8th,
the news hit Facebook, the news hit WhatsApp, the news hit Haiti, it hit all over America. Believe it or not, the rest of our family, we more death messages them prayers and condolences. The bloggers, the pastors, the artists. She will be turning 21 in December. I will be turning 18 next month. Tracy just turned 17 on the 23rd. She will be 16 in September. Now, with all this knowledge and age that we gained over the years, do you really believe we would stand next to a God that would abuse our mother in front of us? I tell you guys, on my hands. It's heartbreaking. And I can't stand to let you guys take it away from me. Like, my mom's already gone. She's the one I got left. Better know for the people who didn't believe what was on the internet and the one who prayed instead of hating. We appreciate you guys. Like, we love you guys. Like, I'm thankful for you guys for coming here. I really am. I just want to say that we're all hurting. We're We're all all grieving. famille. Can we please just breathe positively? I know that you guys are commenting and doing this stuff on Facebook just because you love her. But please, can you show that love in a different way? Thank you. So, gen moun ki memre le telefon mwen pou yo jurem. E pa ti jouman non, gros parole grand moun yo. Mais, chaque femme gade message sa yo, moun ri. Parce que même moun kap jurem yo, c'est moun même moun sa kap di, I love you, Sir Rose, I love you, Sir Rose. Souwe men maman, ou pa ka jurem petit li. Souwe men, si nou te reme maman mwen, nou chaque fois moun rene mwen, yo ta vin la kay la, so bezwen Sharon, so bezwen Tracy, sa ka fe pou nou, sa, eske m ka ede nou? Et comme ça, pour nous montrer, nous remet au monde. Pour nous montrer sur Facebook, 24 hours. Pour nous jouer. Et pas comme ça, on montre nous remet. Si maman était là, est-ce que nous connaissons ta première ça à faire? Non. Et pas comme ça, nous montre nous remet au monde. Quand une dame qui même texte moi, elle dit, I hope your mom. Comment comme ça, si un grand matin me lever, je peux même poser dame, comme ouvrir le téléphone pour une dame dire ça. Moi, qui grand petit lia, moi c'est un deuxième maman pour petit monde. Et moi même qui prend responsabilité qu'on y a. Pour chaque jour nous vend. Les mamans pour y aller, maman, pas ça chier, pas même chose encore. Never. Maman c'est tout bagay moi, everything moi. Tout bagay. Pour petit maman, on a senti pourquoi moi.
Il y a les fanatiques qui répondent avec Sharon. Si nous aimons ça, vrai, puis que nous jouons petit Clio, puis que nous jouons Miley. No. This is her funeral. Nous pas venir là pour nous faire des gars. No. Okay? Nous devons. Nous aimons ça, priez pour famille. Les familles. Are you guys okay? What do you guys need? What can I help you with? Okay? What you not answer when they call you? First, I want to say thank you everybody for coming and thank you for the people who are here this Nous devons de petite sœur de 16 ans lui-même, c'est petite sœur aussi. I remember getting news that my mom was in the hospital. Et nous avons des amis qui sont dans la live là, qui ne sont pas contents de speech. Tracy, Trevor, everybody, my dad. We all heard on the phone as soon as we heard the news. My dad, he come from work sweaty. He quickly go to the hospital with us. He quickly went to the hospital with us. Can we put them out, please? Can we put them out? Et Tracy m'a dit pour mettre Mounio dehors. Tracy m'a dit pour mettre Mounio cap du sématique. Et Tracy m'a dit So to my mother, I want to say I love you. Antèman. I appreciate everything N'a you did coûté for me Radio in the Lumière past. Internationale. And I hope I see you in the future. N'a coûté And Daddy, I want to say I love you too. We all love you. Internationale. And thank you everybody Et for sur coming. YouTube, Facebook. We love you, Mommy. See you soon. Let me just make a quick announcement. There's a time and there's a place for everything. Yes. These children are grieving the loss of their mother. Keep your personal opinion to yourself. And if you don't like it, you can get out of this church. Yes. Amen. Et moi, je fais encore pour n'importe qui là qui parle mal dans mes côtés. Quel que soit le monde, on tient à ce qu'on mourir dans ce sens. Et la bonne c'est là que ça va passer pour nous. Amis des zones, nous disons merci à tous les amis qui partagent le live là. Nous disons merci à tous les amis qui étaient branchés avec nous. Restez avec nous parce que nous parlons dans ce cimetière là. Et nous disons merci à tous les amis qui font sacrifice là. Nous avons plus d'amis qui ont travail. Et il y a plus d'amis qui font manger, qui sont occupés, mais son sacrifice est fait pour avoir nous, Kembe, Thème, et nous passer, ça va passer là, c'est triste, pendant que tu as parlé, et puis la vie c'est notre parce que nous-mêmes qui sommes en live là, nous-mêmes qui sommes chrétiennes, et nous allons prier pour les familles, nous allons prier pour Timonio, ok? Et la Bible dit pas juger. La Bible dit pas juger, ok? Donc, on a des amis parmi eux qui sont en live là, des amis qui aiment, mais s'il vous plaît, faites grâce, ok? Pas juger, pas juger. Pendant que tu m'as parlé, on ne peut pas connaître si c'est vrai, si c'est pas vrai. But please, je suis prié, non? Je suis prié, non? Je suis prié, non? Pas juger. Parce que la Bible dit pas juger. Quittez au palais. Ok, please, amis parmi eux. Please, c'est là pour nous faire la paix. C'est là pour nous faire la paix. Please, amis parmi eux. Nous connaissons nous faire confiance. Nous connaissons nous faire confiance. Nous connaissons faire nous mal. Nous connaissons Jean, faire nous tout mal. Ok? Mais, on nous fait tout le grâce. Parce que nous ne pouvons pas perdre du tout, nous ne pouvons pas perdre du tout. Parce que c'est où déjà allé. C'est ça que nous dit. Maman est déjà allé, petit papa est seulement. Il est bien. Please, amis parmi eux. Faites grâce. Même Jean, bon Dieu, fais-nous grâce, fais grâce. Même Jean, bon Dieu, fais-nous grâce, fais grâce. Fais grâce. Fais grâce.
Just pense à Timonio. Juste pense à Timonio, mes amis. Et non, fait grâce. Je connais si des gens qui sont d'accord avec moi. Le monde dit Amen. Si nous d'accord, s'il vous plaît. Je ne sais pas nous tous qui pensent. Jean, tout le monde. Je si nous d'accord. Merci pour les amis qui comprennent. Merci. Après ça, je me sens fatigué à la vie. Je suis fatigué. On t'a parlé. Je dis, mamie, la mourir, c'est chance à vous chanter. Je ne comprends pas c'est ton bagage sérieux. Je dis, petit point, ça a dit comme ça. Il dit, mamie, parle, jouer. On nous mettait la paix. Mes frères et sœurs. C'est la Kensia avec Marie, c'est Antèman Rose qui a chanté pour les femmes.